Amagenekerezo ya 18, 19 na 20 uku kwezi k'umunani harateguwe ihiganwa mpuzamakungu ku rwego rwa Afurika. Ihiganwa ryo gusiganwa n'imiduga hari rikazobera hano mu Burundi. Televiziyo Kazoza ikaba yari ishikiye neza na neza ari icicaro c'ishirahamwe ry'urukino rwo gusiganwa n'imiduga hari mu Burundi, aho basanze imyiteguro yifashe neza cane, mbere n'abanyonga imiduga baje bava mu bihugu bitandukanye byo muri Afurika nko mu Buganda bakaba bari bamaze kuhashika. Ado Negamiye asanzwe yajejwe gutunganya amahiganwa mu ishyirahamwe ry'urukino rwo gusiganwa n'imiduga hari mu Burundi akaba yamenyesheje yuko imyiteguro imeze neza cyane. Iyi rallye si ubwa mbere tuyikoze. Iyi rallye gusa nuko akabijya ari ihuza ibihugu vya Afurika, so ni nk'igikombe ca Afurika co gusiganwa n'imodoka kibereye ngaha mu gihugu cyacu Burundi. Rero ibijyanye na rallye twari tumaze kubikora na cane cane mu ntara ya Ngozi. Si ubwa mbere, niho twatanguye tubikorera guhera mu 2013. Rero uno munsi ishirahamwe riraba ibyo gusiganwa n'imodoka ku isi yose ryaratugomwe, riravuga ati: "Uyu mwaka muzokwakira ihiganwa rya Afurika ryo gusiganwa n'imodoka." Rero turiko turitegura, murabona ko ibikorwa turiko turabikora kandi biriko bigenda neza. Yego nivyo, iri higanwa rizokwitabirwa n'abantu benshi cyane. Ni nk'uko hari benshi bazoza bavuye hanze, abo abashitsi twama tubaha ikibanza gikomeye, abo bose bazoronka aho bashikira, hama n'ababa ngaha mu gihugu cacu nabone bazoronka aho bashikira. Kandi turizeye yuko intara ya Ngozi izohatorera koyoke, kuko murabona yuko ari ibintu bizana abakerarugendo benshi, hama bigatuma n'ubutunzi bw'igihugu bwiyongera n'amahera mvamahanga yinjira mu gihugu cacu. Ku bijanye naho n'abatwara imiduga b'Abarundi, ngo nta nkeka arizeye yuko bazovyigenzamo neza, ngo narirya basanzwe bamenyereye amahiganwa. Ego, abahiganwa bava i Burundi bariteguye neza. Rero n'ikindi basumbije abavuye hanze ni uko bobo bafise bazi iterambere bazokorerako, amabarabara bakorera ko barayazi, bamaze kuyakorera ko inshuro zinshi. Ni naco vyitwa yuko twabahaye kirushije abandi, kandi bazoshobora kwigenza neza gusumba abandi. Tubibutse rero yuko iryo higanwa mpuzamakungu ku rwego rwa Afurika rizobera neza na neza mu ntara ya Ngozi.